Jesus, why is the bitrate so fucking high? Alright, whatever. I guess that's why sometimes it fucks out for no reason. Oh my god. All right. All right. I got to figure something out here. Okay. Dude, no way trust is real. I might be real. That is just a hunch though. A part of me really wanted to do another reaction stream. But a part of me also really just kind of wanted to play a game like I usually do. And my brain can't really make up my mind. So, I mean, I have ideas for like both. But I'm also at the same time I'm on the fence of even wanting to do stuff like that. But I also do want to stream. So I'm in a very weird place right now. Trial just said in the Discord, play Freebird. I don't even know what that is. But I assume it's probably on like Steam or something. Play Bubsy. Can you play Fortnite 3 and Jonesy? Low key, unironically, I feel like I would. Hang on. Oh, for fuck's sake. Oh, excuse me. Okay, that was it. All right. Forgot my Steam password for a second. All right. I could play Bubsy. That actually sounds kind of funny. Although I think what would particularly be interesting is if I played Bubsy 3D. And honestly, I don't know if I want to do that right now.
Play suffer through Bubsy 3D. Bubsy the perfect and plus I have to install it, and that's gonna take even longer since I'm streaming. So yeah, that's probably not gonna happen right now. So hear me out on this idea, all right? And this is like the number one thing coming to mind right now. What if I did a marathon? Like what if I watched like every single video on the Masahiro Sakurai and Creating Games channel? Cuz I don't know. I feel like for me specifically that could be interesting because I like talking about games. But on the other hand, that might eventually get boring because I don't know if it's like that interesting to warrant a reaction. Probably not. The reason I chose it is because I don't know. I just think it's interesting, kind of just looking through Sakurai's like vision and just. Well, and plus he's not even uploading anymore. Like he's done. He's basically made all he wants to make on this account. Crazy marathon. Trust plays Half-Life Source. Oh my god, do I even have shit? I do have it installed, yeah. I mean, I guess I would have it installed because of Gary's mod and like that only. Trust stream, yeah, and I have no idea what to do. But yeah, we don't have to do Sakurai. Hmm. I don't know what I feel like doing, but I want to stream, so that's why I wanted to. That's why I started streaming because I feel like if I started, I would have been able to come up with something like that, you know. So now I'm on the spot, but me every New Year's Eve stream. Psycho Waluigi. Ooh, Psycho Wal. Okay. Let's see. This is 2011. Halloween 2011. Damn. All right. Ooh, keyboard controls. All right. Oh well. I'll make do. After suffering a massive bump to the head, Waluigi wakes up in a strange new land, only to discover that he now has psychic powers. From the creator of Toad Strikes Back. Huh. Yep, 10 out of 10s across the board, yeah. Why the hell am I reading that? Just download it. All right, that might take a sec. Nope. No, it's going by pretty fast. Fuck it. Let's play Psycho Waluigi. We can't do this forever. Plus, Ethan's been wanting me to play it for a while, so I might as well just do it since he suggested it. I managed to connect a controller for it once. Oh, really? Okay. Has this game been updated at all, or is it like Mario 63 where it's been basically untouched for a decade? I mean, I assume it's probably the former, but oh god, this sprite sheet, bro. This Waluigi sprite sheet. That is an old sprite sheet. Not really. I think it's untouched. Yeah, okay. I thought so. All right. Let's change the title so people don't think I'm just doing nothing for I don't know, however many hours I plan on streaming. Probably not very probably not like as long as others. Okay. I'm Waluigiing it. There you go. There you go. Okay. Extract. And here we are. Put that shit in games. All right. Okay. All right. Let's boot her up. Oh, I got to. Oh, wait.
That was fucking loud. Okay. Trying psych. Waluigi. Jesus Christ, that is loud. Holy crap. Oh, wow, that is loud. Hi, Waluigi. Jesus Christ. Oh my god. Jesus. Okay. Alright. Mixer. Oh god, Mixer. Please save me. Holy crap. Please save me, Mixer. Oh my god. That is so loud. I can barely hear myself talk. Alright. Thankfully it's not very loud on stream. Okay. That's good. I'll just put it there and well, maybe it just got a lot quieter because I just messed with it, but that's all right. We'll figure it out. Oh yeah, wait. Let me show the let me show the game before I click start. Okay, the intro was basically just Waluigi. I think was on like an air balloon, and then he fell onto some island. I think. Yeah, I'll be honest. I was too I was I was too distracted by my whiplash that I wasn't really paying attention to the intro. Okay, game capture is not working, so window capture, I guess. Okay, that works. All right. All right, guys. It's time to psycho our Waluigis. That should be fine. All right. Attack of the Birds. Also, Trust, you should put a chat box on Steam overlay. Or, not Steam. Stream overlay. Yeah, I'm just lazy. Any advancement I could make for streams, I just didn't do yet. Oh my god, this is so loud. Dude, it's at oh my god. Oh, wait, hold on. Hold on. Oh my god, dude. Okay, hang on. I do not like full screen for that game. Okay. You can stretch out the fucking... Oh my god, that's funny. Alright, let's do like this, so we're just true to it. There we go. Alright. That's better. Let's just put it like right here. Kind of looks a little weird, but I mean, this is the intended resolution, so there's not much I can do. Okay. I have it at like, 50. Okay, I'll just change it to. Okay, I have to turn this shit down to 16, dude. It's so loud. Looks good. All right. Who is Waluigi and why is he psycho? That's a good question. First we psycho, then we Waluigi. This might be Waluigi. All right. Everything should be good. I think. All right. I'm finally not gonna go deaf. All right. Let's get a move on. Oh. Okay. What's? Oh, do I have to click it? Nope. Oh well. I mean, there is a text box that labels the controls. Button. Control and shift. Okay. I guess. Sure. Fuck it. But I'm not. Oh my gosh. Everything's all over the place for me right now.
Oh, be not afraid of the disembodied voice in your head, even if I do know all your darkest secrets and deepest desires and all that fun stuff. But moving on. They call me Psycho Iris. Hi, Ashley's motif. I'm speaking directly into your mind through the wonderful magic of psychokinesis. That's right, Waluigi. You're a psychic. What the fuck is that? Yes, Waluigi, you are indeed a psychic. Oh, but allow me to explain some things first. This world is called Unconcia. Or Unconcia. Many people from other worlds, much like yourself, tend to find themselves here after, say, bumping their heads particularly hard and such. Once here in Unconcia, the unconscious mind is... Okay, it's Unconcia, I got it. The unconscious mind is awake and free to roam. Previously unthought of bits of knowledge and abilities come to light. You know, like their psychic powers of yours. You can thank me for them, by the way. After all, I'm a being of ultimate power beyond mortal comprehension, blah, blah, blah. Blah, blah, yada, yada, etc. So, what I'm getting at, how would you like to use these powers to, oh, I don't know, take over the world of Unconcia? Turn it up for us a bit. All right, hang on, I got you. Let's turn it up that much. Let's see if that makes a difference. Oh, yeah. I knew that would win you over. After all, I do know everything about you and your fiendish ways. You twisted soul, yada yada, and so on. That's good, okay. Nice. But first, let's make sure you know how to, actually use your newfound abilities. Alright. So you see that purple glowy aura thingamabob with the big handsome eyeball on it? That is known as the mark of Psycho Iris. That's me. Well, I'm actually sitting beneath the ocean. Long story, yada yada. So anyway, damn, this guy writes off a lot of his backstory with yada yada. You can control my aura with the up and down arrows. And then you can grab whatever is currently overlapping with your psychic powers, anything for bricks, coins, enemies, anything. You can do all this by pressing button 2. Dun dun dun. So unless you fiddle around with the settings already, button 2 should be the control key. And once you are holding something, you can press button 2 once more to throw it in the direction my aura is facing. So go on ahead and give it a whirl, my little tyrant in training. Okay, so that's jump. Alright. Okay, so... Oh, I see, okay. So you can, like... Oh, I see. Okay, yep, I get it now. I got it. So depending on where it is, you can do that, I think. Why do I feel like these sprites came straight out of Starfy? The legendary Staffy, or the Densetsuno no Staffy, or whatever the hell it was called. Up and down name, yeah. Oh, fuck. Definitely going to be a bit tricky to get used to, mainly because I'm not a keyboard control guy. But that's okay. Oh, and another thing. Did you know you also possess the power of mind control? That's right. There are certain kinds of enemies who use special attacks, as you will see just up ahead. You can grab them in my aura like you can any other enemy. But when you do, you'll notice that meter thingy in the upper left corner fill up. Then you'll be able to force them to use their ability to KO their buddies with the pressing of button 2. The pressing... Did I say pressing? This will deplete the mind control meter. Once the meter runs dry, you'll be able to throw the enemy like anything else. There's many kinds of enemies that you can mind control. Have fun!
Kind of funny. You can aim the coins at it even? That's funny. Wow, those are some strong-ass coins. Alright. Oh, okay. Alright. I see it. Somebody just make a gag sound? Oh, I guess this is like a checkpoint, I assume. We be pressing. We sure do. There are a lot of things you can grab that you might not expect. Alright, well, I'll keep that in mind. Eggplant? Boo! One more thing. If you hope to conquer the world, you will need what every good tyrant has. You know, devoted underlings. Let me introduce you to eye flies. These little creatures naturally flock to psychics, especially psychics who feed them eggplant. And a pink eggplant is sitting right there. Pick it up with your hands, not your aura, to summon a pink eye fly. It will then aid you with its own psychic power. When you have a pink eye fly, you can press the jump button again in midair to perform a double jump. It will also increase your swimming strength with the powers. Oh, and there are also blue eye flies, which have different powers. See for yourself. But keep in mind, eye flies scare easily. If you are hit by an enemy, your eye fly will hightail it out of there. So treat your minions well. Alright, so I can double jump, eh? Yeah. Neat. Oh, God. Oof. This is... yeah, this is gonna be really tricky. Is there something I missed up there? I feel like there is. Let me try it. Oh, yep, there is. Oh! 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 Get the coins! Ah! Get it! Alright. Oh, whoa. Ah, I see. Okay. Is this like a bonus room, I assume? Oh, gosh. Look at that. We got a little gem. We got Wario Land up in here. Yeah, I sucked ass at that, but that's okay. There we go. I was like, can I get that? I keep double pressing it because I think I'm not gonna get it. Ooh, light descent. Okay. Alright. Neat. Uh-oh. Okay, so it's kind of... So this game just seems like kind of like a Waluigi-fied Wario Land. That's neat. But with his own sauce. Come on, get the fuck... Bro. I guess I can't double jump out of water. In fact, I think that's Wario Land music in the background right now. It's kind of like a... Sounds like a... Oops. Oh. I live. I live. Okay. Oh, God. Yeah, I'm kind of sucking ass right now. Oh, okay. Okay. That must be the mind control thing. Alright, what's this? Oh, yippee! More time! Alright.
Well, looks like you'll make a great tyrant after all. But to conquer the world of Unconcia, you'll have to do it one kingdom at a time. But the king of this land is close by. Enter his throne room, but be on your guard. He can and will be ready for his magic, or with his magic wand. However, once you get to him, you'll be a cinch. Once you overthrow him, I'll award you with a crown. What kind of crown you get depends on your score. A true tyrant goes for all gold crowns for every kingdom he conquers. And that's that. I think I'll be done bothering you, at least for now. So until the world is ours, or yours, happy conquering. Pac-Man's a bad guy? Oh. Do I just... Oh. Thought it was an actual boss fight. I was like... Thought I had to, like, reflect it back at him. Damn. If only it were that easy in real life, I guess. Yeah, there are a lot of taken from Wario, like how the only thing that can truly end your run is the timer. Ah. It kind of looked like... I know that was a peach sprite, probably, but that looked more like Mona to me. We got shop in here, huh? Let's see what we got. Yo. Welcome to Moneybags Black Market Bonanza. You'll go ape or something. If you find anything you want, bring it to me. Alright, what do we got? We got an orange. Alright. Damn. There's a big ass crown here. Okay. Neat. Alright. I don't know what any of it does besides these. But, well, I guess not the orange one. But a lot of the OC's characters in this game show up in the developer's other indie projects. Neat. Including Psycho Iris. Alright. Yeah, I don't know. I don't know if I want anything right now. I'll just keep playing. Thank you, thank you. Take care. Oh, you can freely choose. That's nice. Alright. That's cool. Wow, what a beautiful piece of nature. Gotta add this one to the collection for sure. Crystal Swamp Kingdom. Alright. Okay. Boom. Well, I mean, it is a boomerang. Oh, I don't have the double jump. I forgot. Fire bastards. Ah! Damn it. There we go. You can infinitely use the boomerangs as long as you catch it again. Oh, yeah, that makes sense. Yeah. Yeah, that's good to know. I'm seeing all the stuff I can break.
Alright. Oh, I can just... Okay. There, sorry. There. Bruh. Yeah. Ugh. Oops. Ah, shoot. Should I try out SKeLeTrust? Looks fun from what I'm seeing here. I mean, it's a pretty interesting little game. I mean, I'd say give it a shot. You should, it's peaked. I mean, I'd take Ethan's word for it, if anything. Because you could say he's somewhat of a Psycho Waluigi aficionado. Oh, hidden blocks. Right. Oh. Oh, you bitch. You dare. This is like Mario Odyssey, but before Mario Odyssey. That's neat. Oops. Okay. I'm not gonna go for everything right now. Because, you know. I'll just play the game. Oh, I know. Hang on. I want to explore more of the level before I beat it. Oh. Alright, well, I guess I have to beat it. Oh, fuck. Give me my throne. It's a very solid 2D platform with a cool gimmick. It's pretty neat. Bombshell Kingdom. Backwater military base in the quarries. In any case, there are still plenty of bob-bombs wandering about. Oh, I was gonna say, I recognize the song from somewhere. I think it's Luigi's Mansion from Mario Kart DS. Oh wait, this explode. Well, no, that'd probably kill me, actually. I best not try that. Oops. Didn't find anything to use it on in time. Can I go in here? No. Waluigi, stop sliding off the pipe.
You dingus. I guess I can't wall jump in this game. Oh well. Ooh. Damn it. Man. Alright. Okay, so it's like Wario Land 2 and 3, where you just, every time you get hit, you just lose money. Well, although then again, there is a health meter up there. So maybe you can die. I like all the little remixes of different Mario songs in this game. Yeah, it's neat. It's got that charm to it. Oh, it's here. Okay. I was like, where the hell did you go? Oh. I see. Oops. Perfect. Oh, wait, nope. You just came from there. I like that you can get back in the pipe immediately if you make a mistake. That's nice. Very, very minor thing, but there you go. Oh, I thought we were like flying. Okay, now I have slow descent. I do not have slow descent anymore. Oh boy. The coins! Grab the coins! Oops. Oh. And it's an auto-scroller now. Alright. Try this stage? Yeah. Fun and Funny is just a very simple one hit boss fight.
I'll continue. Okay. What do we got? Oh, this is World 1, I just realized. Desert Freeze Kingdom. It's snowing. In the desert? But it doesn't snow in the desert, you say? Heh. Welcome to Inconcia. Oops, yeah, bye. But it's not supposed to snow in a desert. I'm not losing against you motherfuckers again. Even though I meant to say get hit, but I very clearly got hit. Sad face. Oops. There we go. There we go. Whoops. Yeah. Whew. My fingers are having a field day. Oh my gosh, bro, come on. There we go. Massacre. Bro, come on. Come on. Get up there. There you go. Bruh. Yeah, I know there's probably something up there, but too late now. Well, maybe not. Hang on. Okay, now it is. Unless. Oh, okay. Yeah, okay. Oh well. Can't win them all. The level theming is all really fun in this game. Yeah, it's interesting. I mean, I will say, I've yet to see, for as simple as it is, I've yet to see anybody make a snowing desert. Like, I just haven't seen anybody even attempt that. So, props to this game. There you are.
Okay. I see. Ah. Come on. Alright. Let's head in there. Let's see what there is. Nothing. I figured maybe that was like kind of an exit point. Yo, what up, Leaf? Some later levels get crazy. 2 of them are even a little creepy. For a Waluigi game, I feel like you just don't really know what you would get. Alright. Get the hell out of here. Alright. Boss stage open. Oh, okay. I was like, I missed one though. Mount Machina Kingdom. Well, it looks like General Hazel and Hazelnut Army are already tired of your conquest. Best to strike first. What's down here? Okay, probably nothing. Bam. Alright. Let's get on down here. Alright. Oh boy. Oh. Alright then. Oh my gosh. Okay. Now I know. Fair warning. The bosses can be a bit brutal to newcomers. Oh boy. Oh my gosh, okay. I'm very reckless. Oh, no floating anymore. Alright. I just wanted to see if there's like some over here. Yep, there is. I cannot get it though. Oh well. I'll come back for it maybe. Oh, what do we got here? Ah, it's just to help me up here. Okay. Let's see. Aha. I see. Explosions and boxes in this game are a bit larger than they seem, so be cautious. You can grab it. Most valuables can be grabbed with your post. Oh my gosh. I didn't even think of that. Oh well. Yeah, I'm beginner as fuck. So I'm probably gonna get my ass kicked.
Oh, God. Okay. Damn it. It's a learning experience. It sure is. Alright. They're a bit larger than they seem, aren't they? Nope. Or, yeah, I guess you will. I changed my mind. Alright. There we go. Okay. Get all that up there. Aha. I see. Get on in here. I kind of want to get back into regular streaming again. Because, I don't know, I've missed it. I did say I was going to try and, like, take a step back, but I don't know, man. I just feel incredibly lazy when I don't do this. Because, like, even though, like, YouTube isn't necessarily a job, and I don't intend on making this a job ever, because, well, especially now, in the world of today. Screw that. But I don't know. It's just nice. It's nice to kind of just chill out and vibe with people while doing whatever your stream pertains or contains. Because if I'm being honest, video making, I realize, is just not going to be very good for me later on because of just how it's just time consuming. And I realize that I don't love editing, right? It can be fun, but other times it can be very tedious, depending on, like, what you're doing. But of course, streaming doesn't really have that issue. You can kind of just have fun. And your funny moments might be put in a VOD. Or not a VOD, but like a compilation. And you can hire somebody else to maybe edit that for you. But of course, that's kind of part of the career part where you need to make money to do that. I mean, they gotta get paid too. I'm rambling, but... Oh. Alright, hold on. We gotta lock in. Alright, so I just... throw it. Oh, it's this girl. Ah! Shoot. Oh, the coin hurts her? That's funny. Uh-oh. Fuck. Ah!
That, and I've also been scared to, like, touch screen. I'm just, you know what? Wait, let me kick this boss's ass first before I talk again. Yeah, that was bad. That was a bad run. Oh, they follow you. Okay. So you can just... You can hypothetically just do this over and over. Ah. Ah. Shoot. I'm so good at video games. Oh, you can't do that, because then there's fire. Okay, so you actually do have to be kind of careful. Alright. Ah. Damn it. Thought I could invincibility my way through that. Oops. Oh, come on. Okay, there we go. Now we're getting it. This is a very new rounds coded song right here. Back when midis were cool. You can do it. You have a good amount of time still. Oh, fuck, I'm on a time limit. I got ahead. Alright. Alright, it just took a little practice, but that's pretty cool. Alright. I love how the actual boss fight was just probably like a soldier, but the actual king is such a joke. Well done, you merciless tyrant, you. Thanks to your twisted cunning, you have conquered your first continent, and I know your reign of terror won't stop here. But beware, you know that nutcase in the balloon you just fought? That's General Hazel. And I'm afraid to say she was only testing you there, but no matter. All shall fall to King Waluigi, with help from yours truly. Now go. Show the rest of Unconcia just how much of a villainous scum you can truly be. Waluigi time! Alright. This game's neat. Alright. Probably just collectible related stuff. Maybe unlock in the future or something. I'll play through one more world. And I'm just gonna take a break. From this, I mean. Let's see. Raging Star Kingdom. Back home, you had stars that made you invincible, right? We have them here too. Shame they all hate you. Oh, God. Okay.
do anything? Wait, can I just do this? Yeah, okay. Oops. Oh wait, no, it was out of fuel anyway. Wouldn't have done anything. Eh. Shoot. There. Ah. Oops. Ah, come on. Get him. Damn you. Damn you. There's a air up here. Oh, that just gets you back up, I guess, if you want. Oh, wait, no. You bring the thing over there. Okay. I'm stupid. I see. I see. Yeah, I see. Okay. Grab this. And we place it down here. There we go. Oh my gosh. My cat has been hollering at me like all day. Oh god. Oh god. Yeah. Oh, auto scroller time. Damn it. Ah, get it. Oops. Ah, come on. There. Maybe I'm too tired to build. Maybe that's just what it is. Kind of. For some reason, I've just not been in a very... I mean, I've been playing Smash Bros. But other than that, I'm not in a very gaming mood. So I don't know why. Ow, crap. There. Eh. Get on that for a moment, bitch. Alright.
Does this game autosave? I don't know. Or does it like save per world? Okay. I think it autosaves. Oops. Yeah, I'm probably going to take a break for now. Only because, for some reason, I'm just not feeling like playing a game right now. But I will say, so far, this game is interesting. Like, I definitely will come back to it. I think the psychic abilities are neat. I think that's it's a very interesting gimmick that I think the game experiments with pretty well from what I'm seeing. Obviously, I'm not a fan of keyboard controls, but that's really more of a me thing than anything else. But, yeah, dude. Wow, this game's cool. Hell yeah. Oh, Disconnector just said, anyone want to try a game called Cheese Rolling with me? Alright. Okay. Alright. Come to think of it, I feel like this kind of format of just like doing these like kind of grab bag-esque streams is not a bad idea. Like you kind of just like you spend like an hour on something and then you move on to something else and then you move on to something else. Honestly, that's not a terrible like strategy. Kind of like a variety kind of thing, which is neat. Although, I guess there's pros and cons. There's pros and cons to probably just both. Like you focus on one game, right? Which can obviously be more insight. Well, it can be more interesting to watch someone play a game for like that one game for the entire thing rather than it just being like, oh god, I only have an hour to enjoy this? No. All right, anyway. Um I low key just want to watch something. That's really all I want to do right now. I just don't know what will be interesting to watch. But I guess there's no really. I guess there's just no way to know unless you just do it. I guess. Um, we could try the Sakurai idea. Not that it will be a continuous thing, but we can at least try it. Just see how it. Just see how interesting it is. We could probably just watch the first few videos and just see how interesting it is. Masahiro Sakurai's creative works. Stop for big moments. Frame rates. Risk and reward. Game development isn't a game. Down with lag. I don't know. Experimental. All right. Um. Watching Sakurai's epic videos. He should collab with me. He should. I think it'd be cool. All right. Let's put it like right there. All right. So I guess
good place to start. And again, I want to like just can't wait for the collab. Me neither. This shit will be hype. I should say that like, oof, God. I should say that what the hell was I gonna say? I will say that like I'm not gonna become like a reaction channel because I just think that's like okay, come on. Eventually that just gets kind of boring for me at least. But again, as long as I have something interesting to say, I'll do them because I mean it's minimal. It's more minimal effort, but still being like I guess engaging enough to be worthwhile. Okay, let's just watch. はい、皆さんこんにちは。 Okay, why is everything loud, bro? Hang on. I don't think my computer likes me right now. Oh. Oh, I was like, the fuck happened to my... Oh, wait, no, it did back out of my stream chat. What? Why did it do that? Go back. Hey. Come on, bro. All right. We'll just go in order. From oldest to newest. Let's see how it goes. And I need to fix the window. There we go. All right, now let's start. 有限会社空の桜井正宏です。星のカービィや大乱闘スマッシュブラザーズなどを作ったディレクター。Hang on. Forgot something yet again. Watching videos cause bored. I'll add 2 more E's to the description. There we go. There we go. もしくはゲームデザイナーです。どうぞよろしくお願いします。 Shut up, Andrew. 最初にこのチャンネルの目指すところを述べます。ズバリ世界中のゲームの面白さを Let's turn the speed up to like 1.5. 少しだけ底上げすることです。一応お伝えしておくと、ゲームの作り方を知らない方にもおすすめです。Oh, background. I forgot. I probably should have led with this actually. I have not watched most of these videos. So I've watched a few of them, mainly the games individually that he's covered, but not much beyond that. So honestly, a lot of this should be fresh to me. I probably should have said that in the start. Like, oh god, he's just watching videos he's already watched. というわけで、YouTube で番組を展開することにしました。といっても、ゲームプレイ実況で遊ぶ方面ではなくて、ゲーム開発、ゲームの面白さなどに即した話をしたいと思います。Dude, the Sakurai stream would go crazy. I'm just saying. You should probably rethink that one. ゲームデザインとかゲームの面白さって曖昧なんですよね。人による感じ方の差も大きいです。私はゲーム制作学校などの講師を依頼されることがよくあります。あった方が良いですが、限られた人に対するプレゼンになりますね。また、例え Yeah, maybe I don't. Well, I'll do 1.25. ば、例えば GDC や SEDEC などゲーム制作の技術会議などにおいてはテクニカルなことはともかく、ゲームデザイン論はお役に立ちにくいことも考えています。だけど確かにゲームデザインのノウハウは何かありそう。人から伝授していってほしいと言われることもあります。Back from dinner, but I'm glad you had fun with the game. Yeah, no, I definitely will be picking that up again. I just, for some reason, am not in a very gamey mood right now. I don't know why. I haven't really been for a little bit now. But, no, yeah, really interesting game. Blah, it's very unique. 何よりゲーム制作に接点がない人への取っかかりというのは必要ですよね。この世界を垣間見られることは大事。そこで私はゲーム制作のさまざまなことを番組にしたら、より多くの人に何らかの気づきを与えられる可能性を考えました。
少なくとも講師や講義や本の執筆よりも効果的ではないかと。ゲーム作りの道に進もうとしている人がゲームの原理を知るきっかけになるかもしれない。すでにゲームを作っている人が参考にできる考え方があるかもしれない。そこまで頑張らなくとも他業種の現場や考えを垣間見るというのは多くの人にとって興味深いものです。ゲームを作るのとは関係なく単にゲームを遊ぶ人もゲームを I don't really have a lot to say on this one because I mean this is kind of just an overview of what the channel will be, so it's just kind of a lot of given stuff. You know. より深く知ることでより That happens to me sometimes. I'll sit down to play something, but I don't feel like doing it for more than 20 minutes. That even happens with games that like I really like maybe even some of my favorite games. Oh my gosh, my cat. Jeez. ゲームを楽しく遊べるという可能性もあることでしょう。現にゲームをよく知っている私は最大限にゲームを楽しんでますしね。いずれにせよこのチャンネルで Just wish my cat would take a nap. 話すことは自身の経験にちょい足しするものだと考えてください。あくまでベースは視聴者の方の経験や技術や考え方、その考えにちょっとだけ下駄を履かせることはできるかもしれませんね。もちろん効果はまちまちであろうと思いますが、お断りしておきたいのですが、非常に初歩的なこともお話しします。むしろ簡単なことだけで良いと考えています。ゲーム開発をしたことがない方にもなるべく分かりやすく、開発現場では常識と思われることも噛み砕いて解説していきます。反面テクニカルなことはあんまり解説しないつもりです。それぞれの That's another thing. This should be interesting from someone who does not intend to be a programmer at all, but is still fascinated with just analyzing games and just what works and what doesn't. 開発環境による落差が大きいし、秘匿事項も多いですしね。だから技術的マウントを取りに来るのは控えていただけると嬉しいです。あんまり長話をすると頭の中に入ってきにくいですから、1話は2分から5分程度で終わることを目指し、見やすいボリュームで進めます。あっさりスパンと終わりますが、そういうものだと思ってください。この番組は日本語版と英語版を用意しています。Each video will have two versions, Japanese and English. Thank you, Sakurai. I think that's called localization. YouTube AI の同一性チェックで片方が落ちてしまう可能性も考えられますが、手探りしながら作っていこうと思っています。ゲームの映像についてはいろんなゲームの画像を半ば勝手に使わせていただこうと思っています。That's me with like the majority of RPG games. Oh Jesus, I'm so bad with RPG games. 問題少なさそうですから古典的な作品が多めになるかも。もし版本さんに怒られたらその時に対応します。ゲーム映像があった方が明らかに楽しく分かりやすくなりますから多めに見ても。Like I was on a roll and then I just kind of stopped. And that happens unfortunately more often than I'd like to admit. もらえると幸いです。なんとスマブラの、開発ログの映像や、私が作った一部開発資料をお出しできることがあります。ということもあるので、任天堂には一応お話を通しています。ただ、この番組は任天堂とは関係なく、私が運営していることをご注意ください。そしてこのチャンネルはいわゆる収益を立てることを目的としていません。なので、広告設定などを途中に挟みません。動画が長ければ長いほど収益は上がるようですが、それも控えて短くいきます。編集スタッフや翻訳スタッフがいるので、作れば作るほど赤が出るでしょうが、これはボランティア、ゲーム業界への投資だと思って進めます。ゲーム制作者をターゲットにしているとなると、非常にニッチなチャンネルになります。実際の効果は結果としても全く見えないことと思いますが、Then again, you have 500,000. I mean, that's not bad. I mean, sure, nowadays it's like 1 million feels like a standard for well-known YouTubers, but I mean, you're Sakurai. まずは正面から取り組んでみたいと思います。最後に、このチャンネルが目指すところを意味も含めてもう一度。世界中のゲームの面白さを少しだけ底上げすることです。ゲームを作る人、あるいは作りたいと思う人にささやかな気づきをもたらします。プレイヤーにとってもゲームのメカニズムが分かってよりゲームが楽しめるようになるかもしれません。また
人のお仕事拝見というものは面白いものです。ゲーム業界外の方にもおすすめです。そして何より将来のゲーム制作者を増やす援引になり得ると思います。それは結果的により面白いゲームが生まれる可能性を増やします。ニッチだけど他にはない価値がある。何年経っても参考になれるようにする。そんな番組を目指していますので、サクッとチャンネル登録をしていただければ幸いです。You went ahead and pushed that subscribe button. Yeah, you're about 3 years late, buddy. YouTube というと番組でチャンネル登録を呼びかけるものですが、番組内で以後呼びかけをしないことを約束します。だからここでチャンネル登録しちゃいましょう。してくれないと以後おすすめにも浮上されず、せっかくできそうな縁が切れる可能性があります。Wonderful connection we've made might be broken. That's true. I don't want to break up the connection. ニッチなチャンネルですからね。頑張りますので応援してください。How many views did this get? Oh, not even a million. Okay. What's his most viewed video, actually? I'm curious. Oh, wow. This is his most viewed video. Okay. はい、よろしくお願いします。I figured like one of the Smash Brothers retrospective probably would have been the most. Maybe Melee or Brawl or something. Alright. So now we know what he's about with this channel. I'm sure we already kind of figured that's what he was trying to do here, but let's take a look at his creative works, shall we? I like this game. It's very simple and very basic, but I mainly think it's cool enough for its hard mode. That I find pretty fun. Otherwise, yeah, it's by no means like one of the best games ever made or anything, but like, you know, it's cool. A game that was tailor-made for newcomers to introduce in the gaming. That's true. It was very wired towards casual gamers. Like Kirby in general is kind of wired that way. I like it more than Dreamland 2, to be honest. Interesting. I need to replay Dreamland 2. I don't remember anything about it. I remember liking it, but I just don't remember anything about it. Adventure, though, embarrassingly, this is a game I played through with save states like a few years ago. Definitely wasn't recent. Because otherwise, nowadays, I try to stay away from that. But yeah, use save states for a Kirby. Oh, boy. I was maybe... Yeah, very good game. I like this game a lot. This game's good too. Although I always hear that Ultra basically completely shits on this original. Like, there's no reason to play the SNES one if you have Ultra. So, there's that. Good game, but kind of dated now. I hate to say it. It's really just because the other games took what this game did and made it more it just evolved it more. Like, and plus tap jump pisses me off. So. Anyway, very good game. Super easy, even if I'm Japanese magazine Weekly Famitsu's longest running column by a game developer published for nearly 20 years. Oh. Okay. I guess he had a hand in that. Alright, cool. Dreamland 2 has such bullshit level design in the latter half, and I don't think I want to replay it again. Dreamland 1 is nothing special, but the quality is more consistent. Fair enough. Yeah, fair enough. Yeah, I don't know. I just remember for Dreamland 2, all I really remember out of the top of my head is it's just Dreamland 1, but now you have copy abilities. But going for the collectibles can kind of suck.
Oh, and I think this was before Air Riders. Oh no, this was way before Air Riders actually. What am I saying? I'm sure it's good. When I played it at like Comic-Con, I did not know what the hell I was doing. So, I don't know. Still haven't played Air Riders. Kind of feel bad about that, but like I said, I'm in kind of a game burnout right now. Meteos, I've heard, is very good. Huh. Okay. LCD toys that let you raise virtual beetles and wage battles via infrared connectivity. Okay. My boy. My extremely flawed boy. I'll say it's phenomenal. For heaven's sake. 3DS. Good game. I do not like the way it feels on the 3DS though. 100%. I know a lot of people prefer this over the Wii U game. And I get it. It has its merits. Personally though, I prefer Wii U. I found the single player content just more addicting. Objectively the best game in the series, even if people are very tired of it in the year 2026. I mean, come on. There's no getting around it, dude. Like, you have a shit ton of characters. The game engine is the best it's ever been. I feel like that alone probably just makes it better than all the others because it just plays inherently more. It just plays inherently better. So, yeah. And honestly, even the single player content, even if it was kind of lacking compared to some of the other games, it's just kind of like, even then. It's just, I don't know. It's hard to beat this game's core gameplay that I think is just the most solid of any of the official games. Now you get into fan works and that becomes a different story in my opinion. May I introduce to you Project Plus. Also, the video volume sounds really loud compared to your mic volume. Okay, it's probably just because I got quieter. That's probably why. Yeah, okay, I can see what you mean. All right, I'll turn the video down a little bit. All right. That should be better. Next game to be determined. That would be Air Riders, which I don't think. Why do I keep why do I keep guessing myself on that? Like, no, I know he stopped before that. But let's see how we stop for big moments, shall we? That sounds better. Okay, good. この仕様というカテゴリーではゲーム内に組み込む仕組みの考え方などについて話をしていきます。企画ゲーム設計カテゴリーとの、境界線は曖昧ですが、よりコンピューターと付き合うということを想定した内容だと思ってください。では始めます。Alright. ストップ演出、どんどん入れていきましょう。今回の話は割と大事だと思っています。ヒットストップという仕様があります。これは例えば相手を攻撃したとき少しだけ止まっている時間の演出を指します。Yeah. Yeah, feels good. これがあるのとないのとでは手応えが全然違ってきてしまうので結構大事ですね。Yeah, that does make a difference, doesn't it? Ooh.
Yeah. スマブラスペシャルにおけるフィニッシュ演出もこの延長戦にあるとは言えますが、どちらかというと Oh, that is easily one of the best things he's added to any Smash game. That is such a good addition. ストップに近いでしょうか。ボスストッ Every プ time I hit one of those, I feel like the most accomplished motherfucker on the planet. It feels so goddamn good. とは私が勝手に使用上で作った用語ですが、ボスを倒した時に演出として止めるものです。実はファミコンの星のカービィ夢の泉の物語からすでに実装しています。 Oh yeah, I guess he ボスを倒した was. 瞬間、画面をフラッシュさせつつ止めていますね。これ十分な手応えを得るためにとても大事です。カービィがやられる時も一時停止しています。こんなに大事なヒットストップなのだから、ジャンルを問わずあちこちにつけていってしまっていいのにと思っています。例えばシューティン Yeah, グゲーム、 no, it's スクロール important ス to タ have イル some の oomph. シューティングをしているとき、 Otherwise, it just いつ feels の間に bad. かやられていることが多いです。思わずあれと言ってしまうのですが、せっかくの見せ所、プレイヤーの感想があれ今の当たったのみたいな感じでは損だと思います。Yeah, they just fucking die. ファンタジーゾーンという作品があります。1986年作。これは弾にぶつかった瞬間に一瞬画面が止まります。止まるだけだから派手とは言わないけれど、時期にめり込む弾などがはっきり見え、しまった Yeah, という感 you 覚が can 増し see ます。 something went wrong. こういうこ Yeah. とはぜひやるべき。実はファンタジーゾーンはディフェンダーという作品の仕様をいろいろ踏襲しています。このニス画面を見てみると、この時点で演出とはいえど止めが発生していますね。なんとこれ1980年のゲームです。この当時北米のゲームではこういった演出が散見されていた気がします。止めに限らず様々な演出が考えられますが、ここでいろんなシューティングゲームにおいてそのまま止め、画面振動、やられごスローと演出をどんどん足していってみましょう。Ooh, crisp. Can't even tell anything happened. Well, you'd probably be able to see the explosion, but maybe not how you died. Ooh, the slow motion aftermath is kind of cool. I like that. ここぞという時にしっかり止めてやっつけた、あるいはやられた手応えを演出しましょう。 Right. 比較的簡単に実現できることだと思います。 I just realized I was still on 1.25. Whatever. It's not like it matters. But the Thousand Year Door remake adds something kind of like this, where it implements the slow motion for a couple of seconds when you deal the last blow on the boss. It feels more impactful than the original version. It adds a lot, yeah. Gotta have that extra oomph sometimes. Anyway, what I was gonna say. Let me see if this exists. Hang on. Oh no, not Creative Works. As a Hero videos tier list. No, probably doesn't exist. All right, whatever. Too late now. I was thinking like maybe we could like rank these videos based on how much I. Well, even then, no, that doesn't really hit the same as much as the Shea Frillos one. I don't think. Whatever. Next one. Okay, this one I think I did watch. この企画コンセプトのカテゴリーでは、私自身がディレクターをしてきたゲームのコンセプトも順番にお話ししていきたいと思います。せっかくですからね。制作背景や企画に対して考えたあらゆることを披露するというより、芯となる部分だけをシンプルにお伝えしようかなと。本来語り尽くせないところをざっくり1話にまとめます。短くまとめるなりにも他と比べて少しボリュームが大きくなりそうですが、ご了承ください。92. 今回は最初の星のカービィについて、私がディレクターをした初めてのソフトです。デビュー作。最初の企画書を書いたのは19歳の時でした。Mouthful state. Ooh, bro's got a chin. 他のソフトの制作を手伝った後、遅れ How old is he now?
55. Wow. So 92 was like, Jesus. Wait. He was Oh no, he was 19 when he wrote the proposal. Okay, no, that's different. That's で different. 開発を進めることになります。 Right. 今ほどリスクとリターンについてしっかりと考えていたわけではないのですが、なんとなく Crazy. 敵を利用するのは楽しいと Bro 思 still looks really good for his っ age. ていました。なぜこれが楽しかったのかについては、このチャンネルで解説していきますが、リスクとリターンがあり、表裏一体になっているからです。なお、ロックマンは倒したボス敵の武器を使いますが、これは敵を利用するというよりはクリア後に武器が増えるというニュアンスに近いので少し違います。星のカービィの企画の場合、その場にいる敵をより簡単な方法で利用することができないかと考えました。最初は舌で絡め取るような仕様を考え、最終的には吸い込み吐き出しというアクションに仕立てています。舌で絡め取るというとヨッシーを思い出しますが、企画段階ではまだ登場していませんでした。 Right, yeah. もう一つの特徴、カービィが飛行できるのは体力性のゲームにおいて落ちるとワンミスになるのは重いと考えたからです。 I mean, 敵に触れるの that's と games, bro. 崖から落ちるのと Well, in 比 this 較 game, して it's も probably そ very んなに annoying. 悪いことをしていないにもかかわらず、多くのアクションゲームでは体力性でも崖から落ちると即死でした。 I mean, to be fair, Ninja Gaiden is a very extreme example, bro. That game is hard. ここでワンミスであることはそのままにしましたが、飛行することでパスできるようにしました。同時に敵もパスできるけど、ゲームボーイの画面はまあ狭いことだし、簡単になっても良いかなと。吸い込みも飛行も Fair enough, ゲーム actually. 簡 Yeah, 単に it was a smaller screen. So you might as well have some liberty with it. を減らせるという方向性で考えているということになります。つまりゲームは面白くなくなっていく可能性があるわけですが、実際初代カービィはゲーム初心者に向けた調整をしています。これは開発中もそれで良いのかと何度も言われましたが、いいのだとして私は推し進めました。私がゲーム業界に入ろうとしていた頃、あるいは制作中はファミコン末期でした。ファミコンゲームには初期はともかく全体的にかなり難しい作品が多かったです。その背景の一つに Games designed to be not beaten in a rental period. In other words. 決して潤沢ではない無容量がありました。ログに入るゲームが小さいから、難易度などはある程度上げないとすぐにクリアしてしまう。何千円あるいは万円というお金を払うにもかかわらずです。同じ戦闘を何度も遊ばせる。So I feel like they would intentionally design games to be a little bullshit, so they would stop you from beating it quickly. RPG などと異なり、アクションゲームは製品寿命の作り方に難がありました。だからといって理不尽な難しさを良しとしていたのでは、ゲーム初心者が入ってこられるきっかけがありません。カービィの役割の一つとして、ゲーム初心者をゲームの世界に導くということを考えたわけです。クリアで製品が終わってしまうというお話をしましたが、例えばアーケードゲームなどはクリアできたとしても意外とそこでは終わりにならないのですよね。楽しければ何度だって遊んでいます。Well, arcade games are meant to be quarter suckers. 初代カービィは比較的簡単だけど、手にした方は何度となく遊んでくれ。Yeah, extra game is actually surprisingly difficult, but like in a fun way, in my opinion. 出たことと思います。ゲームボーイのアクションゲームの中では手触り感もだいぶ良い方だ It's one of the better feeling action games on the Game Boy. I mean, I guess that's true. Yeah. からサウンドテストが入っています。ステージ開始タイ It ミン is グは relatively polished for what it is. ところとか、クリアダンスなど音楽については当時からこだわりがあ Oh り yeah, ます。 dude. This game's soundtrack is so good. I love this game's soundtrack. 結果的に初代星のカービィはカービィシリーズの中でもトップの売り上げです。少なくともこのと Hold on, didn't Forgotten Land surpass it finally? I think I knew that, but I didn't. Hang on, let me fact check myself here. Oh, Superstar in total sold that many, but I think that's that's including everything. Okay, that doesn't count. Oh, yep, it beat it. 7 million. Okay. All right, Kirby. Nice.
当時初心者用という位置づけで作ったことは非常に良かったのではないかなと思います。以上です。次の企画コンセプトのカテゴリーは星のカービィ夢の泉の物語のお話。作った順にご紹介していきます。 Kirby's Adventure. Alright. Alright, yeah. I still can't say Kirby is like one of my favorite games or series, but it's one that I respect a lot. So. この企画ゲーム設計のカテゴリーではゲームのアイデアや仕組みを考えるときに必要になりそうなことをまとめたいと思います。企画書の書き方などの体裁は別のところにしようかなと思います。ゲームをよくプレイするならご存知の方も多いと思われますが、大前提なので解説します。ゲーム業界で扱われるフレームというのは大抵の場合は画面を書き換える描画単位のこと、映写機のフィルムのコマのようなものです。Yeah. 標準的なテレビなどでは秒間60枚の画面書き換えを行います。つまり秒間60フレーム。これがゲームの単位時間として扱われることも多いです。距離イコール時間かける速度。時間の単位は物が動く場合には速度や距離の計算に大きな影響を与えますから、Yeah. このフレームの送り速度は非常に重要な役割を持ちます。秒間60フレームと30フレームでは見え方や操作の滑らかさにもかなりの差が出ます。YouTube 上で正し Oh, okay. Well, now I く notice 見え it. るかどうかは分かりませんが、But regular speed, I don't usually notice 30 frames per second as long as it like looks smooth enough. I think when it gets down to 20, that's when I really start to notice. ご覧の通り。ゲームはできれば60フレームで作りたいところですが、30フ Ocarina of Time. レームを標準にする場合もあります。少なくともパフォーマンスを30フレームの半分に落とさなければ60フレームにならないですからね。まあ30フレームでもゲームは差し支えなく遊べる範囲ではあります。実際映像作品などは30フレームが標準的です Yeah, から。that's what I was gonna say. Like it's not really that noticeable フレーム数 after a は while. ゲームごとに一定にしているわけではなく、その機種や処理によってまちまちです。可変フレームレートといって処理が重い時だけコマ数が減る場合もありますが、これはいわゆる、処理落ちとは少し異なりますね。ゲームの速度は変えず描画だけが落ちるとか。Yeah. PC ゲームやハイエンド機種では秒間120フレームや200フレームを超える描画処理を行われていることもあります。マシンが対応していてもモニターが対応していなければ意味がないので、ぜひ揃えたいところですね。滑らかぬめぬめで最高です。That's why PC さて gaming can either rock or suck ass. ここで昔話をしますが、ファミコンやスーパーファミコン、任天堂64あたりを作っていた時、ブラウン管のテレビの企画に NTSC と PAL というのがありました。日本や北米では NTSC が hate PAL. Me and the homies hate PAL. これは毎秒30フレーム構成でしたから、操作線の処理によりゲームは60フレームで作れます。ところが欧州やオーストラリアでは PAL 方式です。これは毎秒25フレームでした。つまりゲームが50フレームになってしまう。少なくとも私が手掛けたゲームの、ファミコンやスーパーファミコン時代は画面の割り込み回数をそのまま時間の単位にしていました。これはつまりPALに移植すると速度が6分の5に落ちるということです。少しゆっくりした動きの仕上がりになりました。Yeah. しかし64以降、ポリゴンで処理をするようになると描画だけを遅くし、処理はそのままということもしやすくなりました。つまり駆け引きにはあんまり違和感がなくなると。まとめ、 Yeah. フレームは時間、 No. Frame rate's important to get right. コマ数分解論、通常秒間60フレーム、これからもしばしば出てくると思われますので覚えておいてください。 Yeah. No, I'll have to comment on that one. Pretty basic stuff. Risk and reward. This one should be interesting. Ooh, this is a long one. Holy shit. 今回のお題リスクとリターンは当番組カテゴリーの一つでもあるゲーム性を考えるのにとても重要な基礎前提になります。なので他の映像よりも長い時間をとって解説したいと思いますのでご了承くだ Some さい。 extra time, you don't say. 私はフリーになった2003年頃からこの話を展開していますから、すでに聞いた方も少なくないかもしれませんが、その時よりは短くまとめます。 Wait, what did he say? フリーになっ I've been talking about this subject since I went independent in 2003. た
た2003年頃からこの話を展開していますから、すでに聞いた方も少なく So な this いか might も be a しれません retread. が、 Okay. For a second, I thought he said, I talked about this at a presentation in 2003. So those of you who saw that presentation it might be a retread. What, 23 years later? Come on, Bernie. Driving me crazy, Bernie. がその時よりは短くまとめます。ゲーム性とは何か。これはゲームの面白さを表した言葉ですが、その意味は曖昧でした。これを私は駆け引き、そしてリスクとリターンであると定義しています。Right. 例えばこのゲーム、これはスペースインベーダーです。1978年、日本で社会現象にもなったシューティングゲームの基礎の一つ。 1978. 砲台を操作し、左右に動くインベーダーを殲滅するというシンプルなゲームです。インベーダーは横方向に動き、画面隅まで来ると真下に下がります。最下段まで下がると侵略となり即ゲームオーバー。このゲームを例にリスクとリターンを解説します。インベーダーと砲台は縦にまっすぐビームやミサイルを撃つので、図のような状態にある場合、それぞれの攻撃が当たる可能性はゼロです。これを状態としてはノーリスク、ノーリターンであると定義します。Gotta weave in between the little そして danger 砲台を zones to ちょっ hit と all 右 the にずら enemies. して Yeah. インベーダーとの横軸を近づけてみる。砲台がインベーダーに近ければ近いほどインベーダーの弾が砲台に当たる可能性が増えるわけです。なのでリスクは増え、リターンは得られる可能性ができるということになります。さらに近づくともうインベーダーにやられてしまうという距離に到達します。リスクとしてはかなり高まった状態にありますが、ここで初めて敵をやっつけられるというリターンを得ることができるわけです。リスクを冒してリターンを得る。これがゲーム性、そして駆け引きの本質です。なお、攻略という要素にも大きく影響します。駆け引きとは立場が違う言葉で本質は同じ。ゲーム性はリスクを抑えてリターンを得るという楽しさのこと。攻略はリスクを抑えてリターンを得る工夫のこと。システム側とプレイヤー側の違いですね。Yep. では引き続きスペースインベーダーを例にとり攻略の話をしてみます。インベーダーがこのように配置されている場合、インベーダーの攻撃範囲はこのようになります。ビームはまっすぐ下に降りていくので、真下が攻撃範囲だということです。統治下の下が安全地帯になっていることにも注目。ところがインベーダーは横に動き続けているので攻撃範囲は斜めになります。ビームが地面に到達するまでの間にインベーダーが横にずれているからこうなるのですが、わかりますか？アップにしてみます。インベーダーが右から左に動くとき、インベーダーの攻撃範囲は図のようになりますが、攻撃範囲に砲台が重なるとき、やられるリスクが I 生じ see る what というわ you, okay, け I です。 see what you're saying. Took me a second to この場合、 process it for イン some ベーダー reason. を右から追うように迎え撃つと、砲台と攻撃範囲が重なる位置は図のようになります。リスクが重なってもインベーダーに対する距離が足りないため、リスクが高いままインベーダーをやっつけることはできません。しかし左から迎え撃つと、砲台と攻撃範囲が重なっている面積はほぼ右と同じ。つまり同程度のリスクですが、見事にインベーダーに弾を当てられることがわかります。インベーダーは追いかけず迎え撃つのが良い攻略ということになります。 Right. ゲームで試してみても実 I 際に learned that in Galaga. そうだと実感できるはず。追うのではなく迎え撃つのが良いと。そしてリスクを決めるための砲台の横の長さはゲームバランスの肝です。単純にデザインだけではなく、ゲームの面白さに深い意味と調整を持たせる距離なのです。同じようにリスクを変えるシステムもゲームバランスの肝です。統治下で半身を隠すことができるとか、 Simple but effective. リスクを工夫で抑えてより有利にリターンを得る。これが攻略です。 Do you ever just think about like being in the shoes of these developers back then, when I feel like nobody really knew
100% what a good game is. So they had to basically lay out, like, they had to lay out traditions that we would follow ever since. And honestly, that just goes for anything revolutionary. Like, imagine just being in their shoes and being like, having to think of something that just fundamentally works. だからス It's ペースイ fascinating. ンベーダーのシステムでただ弾を3方向に撃てますというのは一見派手だけどあんまり良くないゲームデザインだ Yeah, no, と that would 言える be- かもしれません。 That would be like getting the spread gun in Contra. Except you just have the spread gun all the time. もちろん Yeah, that 敵 just も wouldn't be as 斜め fun. に弾を撃ったり弾数制限があれば別ですけど、そしてこの古のテクニックを解説しておきたいと思います。これは名古屋撃ちと言います。インベーダーが侵略すると残り砲台数がいくらあってもいきなりゲームオーバーになります。つまり侵略寸前にあるということはものすごく大きなリスクを抱えた状態にあると言えます。が、そこでビームに当たらなくなることで砲台が持つリスクはいきなり大きく軽減されます。つまり名古屋撃ちは最大のリスクと最大のリターンが重なっている状態なのです。一つ間違えれば侵略、でも無敵。これはかなり鋭い仕様だと言えますよね。最 So 高 it で just す。 gives you like one final chance to like have a comeback. Okay. Yeah, I see what you're saying. Act fast. ですが、実は名古屋撃ちってバグだと思われます。 Probably. インベーダーが弾を発射する。その時、弾はこの位置から呼びます。そりゃそうですよね。が、よーく観察するとそうではなかった。インベーダーの弾の呼び出し位置は本当はここになってます。結構下から。なので、砲台が最接近していると弾の呼び出し位置が当たり判定の下に出てしまいすれ違うということです。仮にバグであったとしても、この時代にこういう鋭い仕様が入ったというところがまた面白いですね。Yeah, sometimes it like actually kind of makes it's interesting how sometimes like bugs or oversights can actually make a game like really interesting. Like more interesting that way. I think a game he made straight up like Smash Brothers Melee has tons of this kinds of shit that like was never intentional. There's no way it was. But I mean, it ended up being a really, really popular game to this day because of it. I mean, competitive play for Melee still exists for quite a big reason. もう一例だけご紹介しておきます。不朽の名作スーパーマリオブラザーズについて。 The この timeless ゲームには masterpiece. 敵を踏んで攻撃に変える楽しみがあります。これはもちろん楽しいという前提で話を進 Let's start with the assumption that it's fun. You know, you might not find it fun, but just in case, let's just assume it is. めます。楽しみとは主観的なものだから人によっては面白くないよという人もいるかもしれませんが、それでは話が始まりません。 I love how he's just acknowledging how people feel about Mario 1. That's really funny. 味音痴だとコックになれないようなもんですね。何が面白いのかを嗅ぎ分ける敏感さは必要だと思います。マリオの前に敵がいる場合、敵との距離が遠いとやられる可能性はないですから、相手のリスクは小さい状態です。 Exactly. で、敵と近づけば近づくだけリスクはだんだん大き I think SMB1 is fun. Heartbreak. Same, bestie. くなっていきます。さらに接近して大ピンチ。そんな時にはジャンプして回避しなければならないわけです Yeah, が、 jump over そ it. こで初めて Oh no. 攻撃の可能性が生まれるというところがポイントです。ジャンプをすることで敵をうまく踏む。つまりリスクが最大に高まったところで亀を踏んでやっつけられるというリター So ン long, が初めて yeah, 得られる Bowser. という面白さ。ちょっとでもずれたらアウトとか、 I was actually just about to say, you need to like kind of, you got to know when, well, you don't know when, you got to know that you just got to know how to jump properly so you don't miss your jump. 制御の不自由さもスリルと快感を大きく引き立てます。 Need to
その後もカメコーラを蹴って武器にできるとか、 Words are escaping そ me れ right らを now. 追いかけて、高得点やワンナップを狙えるなどという大きなリターンがあります。 Right. が、 But it can そうい bounce ったリ back. ターンの中に Yeah. カメコーラが反射によって帰ってくるっていうリスクもあるんですね。非常によくできたシステムです。 Yeah. リスクとリターンはかなり近いところに適切な大きさに配置しなければなりません。 Yep. 合致させたりどんでん返しがあるなど刺激的に織り込むべきですね。今回はこの Yeah, ぐらい risk and reward is very integral, in my opinion, to these kinds of games, for sure. にしておきますが、かつての講演などでは、このゲーム性についてさまざまな方向でお話ししてきました。格闘レース、落ち物、パズル、ロールプレイングゲーム、戦略シミュレーション。 Hold on. 格闘レース、落ち物。 Is this Tetris for the CDI? Hold on, am I just hallucinating that? No, don't. Hold on. Is this Tetris for the CDI? Oh, wait, no, probably not. Oh, no, not even close. Okay, all right. It just looked like it because I had that kind of realistic background. パズル、ロールプレイン I グ was ゲ gonna ーム、 say, 戦 he 略シミュレー acknowledged ション、 the カードと CDI. か、そういう面白さが Dude, talk about why Hotel Mario is actually an underrated masterpiece. I'd watch I'd watch that video if it was 4 hours long. だいぶ説明できていましたが、今回は一旦置いておきます。少なくともゲームの面白さを知るのにかなり強力な考え方の一つになり得ると思います。ただ一点だけご注意が。ゲーム性や駆け引きというのはゲームの面白さの一つの側面です。そこに該当しない遊びや面白さも内包しているのがゲームですから、これが全てだとは思わないでください。こういった話は近いうちに I am definitely a gameplay guy, usually, when it comes to these kinds of games. There are exceptions. Because the gameplay isn't always really even that big of a factor in all of them, right? Because they're just not designed that way. But the other stuff has definitely some level of importance too, to keep in mind, right? Because that can overall enhance the experience, even if I don't always consider it the most important thing. It's still nice to have. にお話ししておきたいと思います。また、ここまで話しといて身も蓋もないかもしれませんが、私は一つの考えを持っています。 We got a ゲーム Sakurai 性 game が上 theory. がれば一般性が下がる。初代星のカービィなどはあえてゲーム性を下げ一般性を上げた例だとも言えますね。ともあれ、この I guess. I don't know if that's always true, though. I feel like some genres, like fighting games, has a shit ton of game essence, but also like a very considerable audience. I don't know. I think competitive, I feel like there are some genres where I don't think that's really the case. I mean, in Kirby's case, yeah. I think in Kirby's case that definitely works, but この番組では not all ゲ the ーム time. 性イコールリスクとリターンであるという前提で進めますので、どうぞよろしくお願いします。 I mean, fighting games I would still say are like pretty big. Game development isn't a game. True. It's a job. あなたはなぜゲームを作るのですかと聞かれたら、多くの開発の方々はどう答えるのでしょうね。一番多いのはゲームが好きだからだと思うし、そうであるべきですけれども、私は、自分が最も得意とする仕事だからと答えるところでしょうかね。ゲームやゲーム作りが好きだからという理由はそれよりは優先度低いです。ゲーム作りの仕事は、Okay. すなわち遊びを作る仕事ですが、その仕事は遊びではありません。 No, 趣味で sir. ゲームを作ることがあっても良いですけれども、売りに出すなどお金が絡む以上は、必ず仕事として考えなければならないのではないか Yeah, なと。 no, yeah. ゲームは本来自分が好きな作品を作ることが当然のように思いますよね。
特に小規模インディー系などはそういう傾向もあるし、それはそれで望ましいことなんですが、だけどインディーだってお金をもらう以上は That's true. Sometimes even when you're just kind of making games for fun, you might get a game that just pops off, and it's like, oh shit, wait, I can turn this into something. And then, regardless, you're getting into business somehow. I mean, I think Undertale took like what 2-3 years to make. So I feel like I don't think he really had a time. Did he have a time crunch on that? I should look more into the development of Undertale, but I feel like there are definitely examples of that though, of just indie devs making a game, but with their own time and money. Basically taking their time. That's what I'm saying. プロなのです。プロに徹し、But once you're for a company, you can't always do that. 需要に対して器用に Most 振 of る the 舞 time, う I こ feel とだ like っ you て just 大 can't. 事だと思い You ま gotta, す。例えば you gotta, チームの you スタッ gotta, フは自分の you 好 gotta みに合 clutch わ it ない out. ゲームを作っていることなど日常茶飯事でしょう。可愛いものが大好きなアーティストがゾンビやゴキブリの緻密なテクスチャーを作り続けるっていうこともあろうかと思います。まあ嫌でしょうけどね。自分 No, I の think I'd 好み get と正反対 mad であっても bored. それが仕事ならばしっかり器用にこなさなければなりませんね。もちろんどんな仕事も楽しめるようにするのが一番なので It'd get mad boring at times. I shouldn't say all the time. I'm sure it's definitely fun, but like all things, there has to be some level of tedium with it. Like you eventually reach that point where it's like, oh God, I'm doing this again. All right. その面白さややりがいを見つけることも大事だと思います。なお、特定のディベロッパーやディレクターなどの作家性に惚れ込んで、そのディベロッパーの仕事をするようになれば、好きなものを作れる可能性はあるかもしれません。ただ、これは極めて狭いもんだと言えま Yeah, すけど I ね。 mean, you're not just always gonna get what で you は want. そのディレクターやゲームデザイナーになって企画を一から考える立場になれば自身が好きなものを作れる可能性は増すでしょうね。がここに来てもなお自分が好きなものを作っているとは限りません。Yeah. 例えば私が作るゲームは私の好みと全く関係なく作ります。よくゲームをする私が初心者向けに特化した星のカービィを作ったり落ち物パズルが苦手な私がメテオスを作ったり少なくとも私は自分の好みで企画をしません。どんなジャンルを提示されても課題とみなし考えた上で目的に合ったものを Kind of like just a school assignment. Come to think of it, you don't want to write a paper on why the sky turns green every blue moon or every 123,000th blue moon that comes in the sky. I don't think everyone will want to write a paper about that, right? But you do it, you look into it, you try to understand it, and you try to do a good job, right? So that, your teacher will be pleased. Come to think of it, I don't think that's even much different. Somehow never connected those two. I always wondered, like, oh God, why the hell am I doing this stupid ass algebra, bro? Like, when am I ever gonna use this, right? Because my degree just does not make use of this at all. But no, I mean, I can kind of see the merit in it, because it's like, I can kind of see the merit in just doing things you don't want to do, but still doing a good job of it anyway. 作ろうとします。 I don't know if what I just said was an incredibly obvious thing or what, but I just felt like saying it. ただこれもまたなるべく楽しむようにするのが一番ですね。私も、自分の作品やゲーム作りをまあまあ楽しん I でい mean, る who ので knows? は You ないか might な even と enjoy it 思 too. い Yeah. ます。 In fact, I actually found some of math fun. I didn't always want to do math, but the math sometimes you got fun. I don't know. There are moments. 発売後も面白く遊べてるし、ゲームの面白さがなぜ生まれるのかを理解すれば、好みに関係なく幅広い作品を作れるのではないかなと思います。Yeah. この番組で様々なヒントがあることと思いますから、少しずつ糸口を見つけてもらえれば幸いです。
しかしまあそれはさて I love math, to be honest, and most of my family does. I can't say I blame you. I really can't. I am one of those weird people that thinks geometry was harder than algebra. That's not what everybody thinks. I know people who thought geometry was extremely easy. Geometry kicked my ass. but I got through algebra much easier, which is interesting. Because people I know hate algebra. I think there are moments where it can be fun. In fact, like I think one time I just decided to boot up like Khan Academy. Like I just start like a new account or something, and I started doing math. And I was like, damn, this shit kind of fun actually. And the best part is, I don't have to use the method that my teacher makes me use, despite me not wanting to use that fucking method. 多様なゲームを作る我らに共通することとは、作品を作る最終目的はプレイヤーを楽しませることに他なりません。 Entertain the players. 何においてもそこは見失わないようにしてください。困ったり道に迷うようなことがあれば、プレイヤーを楽しませることと思い返す。開発の事情、困難はあれど、遊ぶ人が楽しめることを行動動機にしてもらえればと思いますね。Sure does. Did it return back to normal speed? Guess it did. Alright. Alright. Down with lag. Oh god. Not the lag. 雑談。この雑談カテゴリーでは文字通り雑談をしていきます。それでもゲームに関係することがほとんどですが、肩の力を抜いて聞いてもらえれば幸いです。では始めます。今回はプレイヤーの環境の話。Player environment. Alright. いかにレスポンスに優れたゲームを作ってもどうにもならないことで台無しになることがあります。それは画面の表示に遅延があること。いや、液晶テレビなどを使っている時点で遅延は必ずあるのですが、その大小がありますよね。Yeah, lag sucks. かつてスマブラスペシャルを発表した E3 会場にて、トゥリーハウスという任天堂オブアメリカ主体の、ステージイベントにおいてスマブラスペシャルを実プレイしてみることになりました。が、スマブラスペシャルを試しに触ってみるとかなり遅延が大きい。操作感をすごく損ねていました。すぐに指摘して直してもらいましたけど、設営スタッフが、何人も触っていたであろうにもかかわらず遅延が見過ごされている。撮影環境によるものだったと言えるのですが、You're definitely not going to notice it if you can't, pick up on the environment around you and, look at people's controllers, I guess. これはつまり多くの人にとっては遅延って分かりにくいものであるのだろうと思います。我々はゲーム機が生み出した過去の映像を見ています。そのタイムラグが大きいとゲームの体験をかなり大きく損ねますから、なるべく改善したいところです。普段から遅延について敏感な人は見送ってよいですが、そうでない人に向けて少なくともここは意識したいというポイントを挙げたいと思います。だから遅延について敏感な人は見送ってよいですが、そうでない人に向けて少なくともここは意識したいというポイントを挙げたいと思います。まずボタンを押したらすぐに反応するというゲームを選んでください。 3D ゲームは向きません。任天堂スイッチオンラインにおけるファミコンソフトなどは良いのではないでしょうか。カービィなどは良いですね。My guy loves talking about his son. で、ボタンを押しジャンプしてみてください。そのジャンプはボタンを押した瞬間に反応しましたか？わずかな遅れを感じる場合、まずテレビの設定を疑ってみてください。映像設定で低遅延モードやゲームモードがあれば、それに切り替えることが大事です。テレビにそういった機能がないこともありますが、ゲームするなら
低遅延モードがあるもの、もしくはもともと遅延が少ないものを探すのがおすすめです。私はテレビを買い足すときに毎回チェックしていますね。各種機器の設定で何かを通している場合、それをなるべく省くのも有効である場合があります。That is true. 音だけが遅れているという場合もあります。Oh god, sound delay sucks. Sound delay is so annoying. Ugh. That arguably bothers me more than just regular gameplay lag. ホームシアターシステムを使っている場合にヒット音が遅れて聞こえるなど。Oh, god, no, I アナログ hate で that. Yeah, ugh. Jesus. ステレオミニプラグとかでつなぐようにしたり、 Disgusting. 低遅延設定を調べたりしながら、なるべく遅延が少ない方法を探します。これは、機器の相性の問題もありますから、地道に調べるしかないですね。で、画面の話に戻します。遅延の原因には表示遅延と応答速度という概念があります。応答速度は液晶などの画面の、ピクセルが発光を変えるスピードで、これは露骨に遅いモニターは今や少ないかもしれません。どちらかというとやはり表示遅延。一般的なテレビではより高品質で鮮明な表示を行うため、画像に後処理がいろいろなされています。それをなるべくパスしてレスポンス重視にするのがゲームモード、あるいは低遅延モード。ゲームするならせめてこういう機能があるテレビを選びたいし、 I don't have a whole lot to say about this one because I'm not like a huge tech guy. Like, I built my computer, but I had someone else do it because I couldn't figure out how the fuck to do it. My ass is not a geek. Well, I'm a geek in certain ways. それを Definitely not 活用 all. してほしいと切に思います。そういった機能がもしないのなら、 To be honest, I kind of just a lot of the time listen to what other people say who are experienced with it, and they're like, "All right, don't do that, or do this, buy this, don't buy that." All right, and I mean, usually it's paid off, so I can't complain too much. するモードがあったら、それを片っ端から切っていけば反応が少しは良 And くな whenever っていく可能。 and sorry, one more thing. Whenever I try to like research on my own, like what these good parts are, I cannot comprehend a lot of it. Like, I probably can, but I'm just like, dude, this is so fucking complicated for me. I just want a computer with good processing power, a good GPU and CPU and all that shit, right? Good SSID or whatever. I don't know, the thingamajig. 可能性もあります。なお、カタログスペックに映像表示に何ミリセコンドと書いてある場合がありますが、これはもちろん少ない方がおすすめです。60フレームの場合、1フレームの遅延はおおむね 16.67 ミリセコンドになります。というわけで、ぜひ遅延を撲滅してほしい。ゲームの快適さが違ってきますので、こういった雑談は、これからも時々挟んでいこうと思います。 We hate lag, though. Me and the homies hate lag. Squeeze and release. What the fuck does that mean? Stress can feel good? Real, Sakurai? 敵が出る、それを倒す。単純にそれを模倣してもゲームにはなるけれど、その意味は少し見つめた方が良いですね。今回は概要だけ。ゲームっておかしな部分があって、ストレスをかけ。 I should probably ask, how are you guys liking this, by the way? Like, just this idea of just reacting to this? Because we don't have to continue this if it's like that boring. But I'm kind of finding it at least a little interesting. I have stuff to say, surprisingly. Didn't think I'd have that much, but I just wanted to try anyway. で解消するということが面白さの核になります。ストレス自体は面白くないけど、
ぎゅーっとストレスをかけてパッと解消することで But if you really squeeze a player, I like it. Okay. As long as y'all like it. 気持ちよさ、快感を得られると。普通に考えてなんかおかしいでし As long as you ょ。ストレス squeeze に a なるけど player, it gives them great satisfaction. 楽しい。自身を痛めつけ圧迫し、それが解消されるとすっきりとするんですと。客観的に見ると最初からストレスなんてない方が快適で気持ちいいんでは。だけどゲームする I 人 wouldn't な say らまあ satisfying, それ but なら面 yeah, like I wouldn't say satisfying, but 白くならない relaxing. だろうと理解してくれますよね。ストレスは嫌なことだけど、だからといって雑草を抜くように取り去ってしまっては See, いけません。 Mario didn't see challenge there, and he just said, "You know what? Life isn't worth living without challenge." Just take his word 何ら for か it. のス You トレ know? スを与える。これは敵でも障害でも謎でもいいですが、クリアしなければ進めない障害がある。そしてそのストレスを解消することですっきりする。まずこれが第一段階。うまくクリアできたら、できればそのストレスをより効果的に解消できる道筋につなげるご褒美を出す。例えば経験値やスキルが手に入れば、強くなることでより強い敵に立ち向かえるとか、お金を得ることで装備を Oh, 整え is る。 that Xenoblade? 単純に Oh yeah, reward. Yeah, I guess that also kind of applies to risk and reward, like saving currency for like better items and stuff. But sometimes they might be more expensive than others. You have to kind of have to gauge, conserve your, make decisions. 先に進めるようになるというのもリターンにはなりますが、多少の選択幅を持たせた方がゲーム性は上がりますね。ストレスをかける、解消する、それに立ち向かえるようになるという流れを見直せば、より楽しめる流れが見えてくるかもしれません。単に Squeeze 他 and のゲーム release. にありがちなことを真似るのではなく、元からの意味を考え直せば、より斬新なゲームができる可能性もあるかもしれませんね。It's such a funny thing to call this squeeze and release. Oh my gosh. Draw the light, not the asset. このグラフィックカテゴリーでは 2D、3D など問わず絵作りについて話をしていくつもりです。ただ、こういった専門分野系のものはグラフィックのみならず他に参考できる文献がいっぱいあることと思います。なので私からは控えめにします。が、私が映像に関しても様々な監修をしており、その中で引っかかりやすいことはやはりあります。それはゲーム制作において多くのアーティストやその志望者が実践的に注意すべきことでもあろうかと思うので、簡単にお話ししていきたいと思います。では始めます。 Alright. できたグラフィックに対して特に背景アーティストによく言うことがあります。素材を描くのではなく、それに反射する光を描くということ。すべてのものはそこに反射する光を目に入れて認識しています。単純に That is true. 素材が赤なら赤、青なら青とシンプルなものではなく、さまざまな要素によって見え方が決まってきます。 Yep. 例えば一つの木をゲームで作るとき、ポリゴンならば幹は茶色、葉は緑色とテクスチャーを描いて貼っていくのですが、それを普通としてはいけません。かなりレンダリング力の高い環境なら後の計算でより深みのある見た目にできるでしょうけれど、大抵の場合はそうではありま That せん。 game is struggling. ハードなパフォーマンスの問題もありますし、処理が軽ければ軽いほど多くのものを出せますから、シンプルな手法でよりよく見せた方が良いです。 That's just 例 me えば loading in a Gmod. この森の Straight 絵、 up. 木の絵をくり抜いて並べてしまっただけではあまり綺麗に見えません。まあこれでもダメではないですが、まず光を意識する。
色がついた光が差し込み、軍隊としての明暗をもたらす。 Yeah. スプレーを上から吹きかけ、明るくなりそうなところを意識するとか。そしてさまざまな要素から色相の落差をもたらす。 Looking ある better. 程度の色相のズレは印象をより深くします。 This is 光も just 乱発 this す is just artistic stuff. るものだし。そして空気感を出す。単に空気遠近的な保護をかけるというわけではないのですが、世界の奥行きを感じられるようになってくると思います。日照方向に対し明るくフィルターをかけるなどの手法もありますが、これは素材単体と関係なくなっていくかも。Beautiful. Even added some teal trees. とにかく大事なこと、木を作れと言われたら、ただ木を一つ描けばいいというわけではないのです。作業分担をすることはありえますが、単純に素材だけを表現して終わりにすることはないようにしましょうね。最後のアウトプットは環境にある光を表現するということで。That is good advice. Draw the light, not the asset. That's clever. All right, now we got Kirby's Adventure. 星のカービィ夢の泉の物語はカービィシリーズの2作目にしてコピー能力がついた初めてのカービィです。 This is when the games got good. 初代星のカービィを完成させた頃、会社が和議申請を出してしまいました。噛み砕いて言えば債務超過で倒産寸前になりました。 Oh, PC などの備品に差し押さえなどの札を貼られるという貴重な体験をしましたね。本当にあるんだな、ああいうの。そんな折、会社から私へ下った指示はファミコンで星のカービィを作ること。おそらくゲームボーイのベタ移植も想定していたのではないでしょうか。企画開始が1992年ですから、スーパーファミコンが出てからもそれなりに経っている時期です。なのにスーパーファミコンでやらない理由は、やはりすぐに作ってすぐに売りたいからでしょう。スーパーファミ and NES just isn't as demanding as SNES. Yeah, okay. コンは Gotcha. 制作はもちろん開発環境を整えるだけでも時間がかかっ I てしま mean, います。 the NES was still kind of kicking. I mean, there were some pretty impressive looking games for the system. Like Mega Man was still on NES during this time. Like, I think the NES games went all the way up to 93. So, could be done. And they しかし weren't 私は doing that 初心 bad, 者向け from と my いう初代 knowledge. カービィが持つコンセプトはスーパーファミコンならまだしもファミコンなら通用しないと思いました。ファミコンはもう市場が熟しきっています。ファミコンから入る初心者はもうほとんどいないであろうと想定されます。そこ Yeah, で probably 重 not. 要な課題を立てました。初心者と上級者を同時に遊ばせるにはという、どちらかというと満足させるにはですかね。結果として私はコピー能力というアイデアを考えました。敵を利用するということについてさらに踏み込んでいます。 Go on, Mega Man on them. Kick their ass. ゲームの細かい動作に不慣れな人は吸い込み吐き出しだけでも最低限クリアできる。ゲームに慣れている人はよりマニアックなコピー能力を使いこなし、より幅が広い遊びができるという住み分けです。実際 Yeah, コ that's ピー true. 能力を使うとより楽しいところや仕掛け、あるいはテクニックを要するところがありますが、基本的なクリアまでは吸い Some 込 of み these 吐き copy 出しだけでもい abilities, け I るよ will うにな say, る。 are really sick. Struggling to think of any on the top of my head, but like I really like the sword one. I might remind myself of some. Let's see. っていうはずです。なお、これは Oh wait, here we go. I find hammer really fun. 当時私が書いた企画書。絵に力が入っていない Well, I know these are just concept art, but I think I still recognize some of these in the final game. ので時間がなかったんだろうななんてことを思わせますが、楽しげではありますよね。そしてコピー能力はカービィのキャラクター性を爆発的に高めます。さまざまな姿や能力を見せるカービィはそれだけで楽しい。新しい敵と会うのも楽しみになるはずです。Yeah. 敵に個別の意味を持
Wonder what you can copy and then just kind of gauge the situation, like what you'd rather use. It's cool. させられるのはかなり大きいです。もちろん作るのが大変というデメリットはありましたが、作れない範囲ではないなと考 Definitely not. えました。実際チームに所属したスタッフもめちゃくちゃ頑張ったため、しっかりきっちり完成していると思います。ところでゲームボーイとファミコンでは画面のドットの数が違います。カービィは同じドットサイズで構成されていますから、相対的 I was actually gonna say, like, it feels like they really just ported Dreamland to Adventure. Oh my god, even the ground is kind of similar. I didn't even notice that initially. That's funny. But even then, Kirby's spray is just basically 1-to-1 with it. にカービィが画面に対して小さくなっています。 Funny. ちなみにアスペクト比が違いますから少し横長にもなりました。画面が広 Oh my gosh. They're the same sprite. Well, close to. But same idea, basically. 画面が広いと飛行がさらに強くなるという現象が出てきます。飛行すれば何でもパスできる傾向が大きくなっていきます。実際飛行を外してしまうことも考えたことがありましたが、結果的にはそれをしていません。まず下にあるインフォボードを割合大きめにしています。縦の大きさを抑えてキャラクターを大きめに見せる役割とコピー能力の絵を楽しく見せるという役割を兼ねています。また、中ボスによるスクロールロック設定などで補っているところもありますね。これは前作からやりましたが。飛行の速度を It's not like you could always just solve problems by flying past it, for sure. したこともあり、これはこれでバランスが取れたと思っています。それと、ワンボタンでできるサブゲームを3つ作ったのも夢の泉の特徴です。Oh yeah, ボタン1つでもゲ I ー didn't ムを really 作れる care と思 about ってお these, if り、 I'm being これまた honest. ゲーム初心者へのサービスとして導入したものです。複雑な操作 Yeah, を they're 要せ neat. ず楽し Just めるという wasn't super into them. 入り口をワールドマップに配置し、いらない人はパスできるようにしたというのもポイントですね。強制感がないと。そして完成しました。開発は様々なことでストレスが高く、胃などを痛めたりしましたが、できたものは数あるファミコンタイトルの中でも見劣りし It is one of the best looking NES games on the library, without question. Like, it's interesting comparing 1983 NES games to like 1993 NES games. Like, it's like two completely different points in history, it feels like. Yet it's all on the same system. So it's just fascinating, honestly. The NES era is just really fascinating to me. しないものになったと思います。何よりカービィにコピー能力がついたことは、後のキャラクター性や人気に絶大な貢献をしているのではないかと。後のシリーズに対する影響も甚大です。People still consider that one. There are still people who consider that one the best game in the series to date. So, I mean, surely there's a reason for it. そして私個人としては、ファミコンのソフトを作れたのは嬉しかった。ラッキーですよ。はい、というわけで、次の企画コンセプトのカテゴリーは星のカービィスーパーデラックスのお話です。 Superstar. Alright. Nice. Presentations are all about speed. I mean, I was being taught about... Oh, this one's only a minute long. But I think the gist of what he's going to say is, like, I'm learning in class, like, elevator pitches. When you're, like... You have to present something and not take forever with it. Communicate the point in an effective amount of time. So maybe they can go... I mean, you might be able to do it longer than just an elevator pitch, but... It's usually effective. Older systems like that had specialized chips for each game's respective cartridges, so there was more technical development throughout those consoles' lifespans compared to current gen consoles. Yeah. Just seeing it evolve. Like, you can literally see the games look better and better and better and better, like, as it goes on. And I feel like that isn't really the case with most other consoles. Like, maybe slightly, but not that much. With the NES, it always felt so substantial to me. Like, the evolution is
何かを one 作 of the るには craziest. とにかくアイデアをプレゼンテーションするということが必要です。そうでなかったとしても制作者が誰かにプレゼンし物を伝えるということは大事です。そんな時の必勝法、それはプレゼンはスピードだということです。比較的プレゼン上手だと言われた私が断言します。プレゼンはスピードに他ならない。贅肉を削ぎ落とし必要なことだけ伝えるようにしましょう。Yep. 意図もダイニャンも必要なし。絵は必要だけどシンプルに。 Graphics. Yep, that's another thing. Visuals are, you know, 短くある必要はあ make り sure ま the せん。 visuals actually are relevant to the topic and further help communicate that to the people watching it, right? And if you put too much on the screen, you might overwhelm the viewer with all these complicated visuals, right? プレゼン時間をいかに濃密にテンポよく進められるかがポイントです。 Exactly. Yep. というわけで私のプレゼンは以上です。短く伝えたから印象に残るでしょう。プレゼンはスピードです。 Presentations are all about speed. Yep. All right. Clever. I think that one largely speaks for itself. Game Awards. I didn't even know he made this one. はい、 2022. 雑談のコーナーです。私自らも日本ゲーム大賞の活動をしておいてこんなことを言うのもはばかれるのですが、ゲームに対する賞って誰が何の権利で行っているんでしょうね。 Actually, I'm very curious to see what he has to say about this one. 最初に私の考え方を強調しておきますが、その人が良いと思ったものがナンバーワンです。多くの価値観、狙い、方向性があるゲームの中で一等賞を決め That's not even really an opinion. That's just true, dude. Like, objectivity is subjective. ようということ自体は私はあまり賛成できません。 Yeah. ゲームの良さ No, は that's just それ not. ぞれ That's just の方 not 向性で possible. す。順位やランクじゃないんです。広がる価値観を一ところにまとめて優劣を競う必要はないよなと。 That's another thing. Yeah. Different genres, hard to それで compare. もゲームの賞って山ほどありますよね。話題になりやすいですし。なぜあるのかといえば、作った人やさせですし。 Hold on. I don't think Have I heard of any of these other ones besides the Game Awards? I don't think I have. Oh my god. That's how little I care about this. なぜあるのかといえば、 I'm gonna head out now because it's getting late. Good night. All right, have a good night, Leaf. Thanks for stopping by. Good to have you here. Sorry, just checking something. 作った人や支えたファンに喜んでもらうためだと思っています。実際、各授賞式の会場などでは制作者がまあ喜ばれるのですよ。いいものを作った人に売上以上の喜びはあった方が良いです。これは歓迎されるべきことですよね。 Yeah. だからこそゲームに与える賞をレースとして見る。 Then again, I think part of the problem is if you award the same fucking game too many awards, you start to feel like maybe they're getting a little too much love and not enough for the others. べきではないと思います。何かの位置を上げたことで別の何かが下がるというわけではありませんから、ただ Right. 喜んでもらうためだけに介在すると考えるのが何よりかなと。私本人や私の作品も結構賞をいただきました。どうもありがとうございます。私自身がもらうことはもちろんですが、それに携わったチームが賞されることで、やったことに対して残るものができるのは何よりだと思います。 Yeah. そして私の No, 活 that 動 is です cool. が、 That in of ゲーム itself デ is ザイナ cool. ーズ大賞というものの、審査委員長をしておりまして、個性のある作品を、作ったディレクターから票を集め、独創性をテーマに賞を与えています。これぞ何様だよと言われても仕方がない。ゲームを作る側が評論する側に入ってどうするのと言われてもまあしょうがない、覚悟の上です。日本ゲーム大賞は基本的に得票数が一番大きな判断基準になりますから、どうしても人気票になってしまいます。
純粋に売れて母数が多いものが有利です。Yeah, that's just kind of the fundamental issue of Game Awards. Like, no matter what, I mean, you're always gonna have a game nominated just because of how big it is. Like, I feel like you just can't escape that, right? The game might still be good, of course, not to undermine that, but it is kind of it is just an unfortunate reality that we live in. Like, that's why this is why subjectivity or objectivity is subjective, because everyone's just gonna vote their favorite fucking game of that year because it's so cool and aura and all that shit. And they might reflect upon it years later, like I've done, and be like, actually, was it the best? 商業と関係なくゲームに大切な独創性をその生みの苦しみを味わったディレクターたちがちゃんと拾い上げる。これは何らかの価値があることと思います。新たな芽を育てるためにも票数で決まるだけではない新たな価値をもたらす賞はあった方が良いのではないかなと。基本的にゲームの賞は良いゲームを作った人たちと、そのファンを喜ばせるためのものだということで。That's cool. Yeah. Just wish it was done better. Assigning animations. Oh boy. モーションというのはキャラクターなど動きのこと。もちろんスマブラなどでは特に大事な要素です。このモーションカテゴリーではその制作ノウハウについて解説したいと思います。とはいえツールなど作業環境に依存することについてはあんまり解説しません。あくまで概念だけで。では始めます。スマブラなどではファイターを企画する際に技や動きのイメージも合わせて考えるわけですが、そのニュアンスを私がモーションデザイナーに伝えるためにどのようにしているのかをお話ししたいと思います。まずモーションリストを書くのは不可欠ですね。文字で全部のモーションが詰まったリストを書きます。この段階では動きのイメージはテキストで説明されています。またモーションの長さや攻撃発生までの時間も記載します。この段階で駆け引きを感じながらそれなりに適切に。なお待機や歩行などループで済むような動きはループとか任意と表現します。次に待機、移動や攻撃など肝となるポーズをこれフィギュアによる写真で指定します。Sakurai's friend. Look at him. フィギュア出す。写真 What was that close up? 撮る。型を抜く。コントラストを調整する。そして使用書に落とし込むと。こうして出来上がったポーズの使用書をいくつかご紹介します。I love how these just don't really look like the move, but it makes it funnier, so I don't care.
text just shows up out of nowhere for no reason. かなり技のイメージがはっきりするんじゃないでしょうか。だいたい1ファイターあたり70枚から、80枚前後を用意することが多いでしょうか。原作で参考にすべき動きや技があったなら、原作のショットなどで指定することもあります。Nice. また、人型からものすごく離れているものは省略してテキストのみでイメージしてもらうこともあります。Or you could probably just 3D print a fucking piranha plant model. Except you can just kind of move the limbs in the way you want it to. ディレクターから出る企画の段階でここまで情報が集まればかなり精度高く作れそうに感じるかもしれませんが、制作の工程においては文字通り序の口です。良いモーションにするためにはいろんな部分を好きなく作ってもらう必要があるため、デザイナーに考えてもらうことは山ほどあります。何より人形は人形です。可動範囲などもゲームのモデルとは段違いですから、実際にはモーションデザイナーには頑張ってもらわなければなりません。Yeah. 何度も監修し、 I mean, you still need こ to れでも visualize these animations coming to life. うまくいかないこともあります。そういった場合は諦めることもありますが、ゲームがより良い体験になるようにキャラクターが立つように気を配って制作されています。なお、モーションの私からの指示はモーションデザイナー全員で聞いてもらっています。制作ノウハウや注意点を聞く Hate こと to have で one person miss 鉄 it. を踏まないようにし、経験を高めるようにするためですね。Alright. And also, if one guy doesn't know something, you're probably gonna fuck up the entire process. Hopefully, you're gonna fuck up your entire assignment. Alright. I'll do a couple more, and then I'm probably gonna call it, because I'm getting kind of tired. Alright, game essence in role-playing games. ロールプレイングゲームといっても山ほどあるので、かいつまんでゲーム性をガイドしたいと思います。まず、ロールプレイングゲーム系なら危険地帯に踏み入ることは必要だと思います。奥に進めば進むほど敵が強い、そして怖い。だけど、それ以上のリターンを得られる可能性があるので、つい無理をしてしまう。無理して進むか、安全なうちに戻るか。やれると失う戦利品が多くなっていくことも含め、リスクとリターンが成立しています。いつでも安全な場所に帰れたり、リソースを考えなくていいタイプのゲームは、そういったものより少しカジュアル寄りになります。が、ヒリヒリした遊びは体験しにくいかというと、そうではないです。1回の戦闘におけるミス確率を上げるなど、総合バランスを取ればよいです。戦闘については、アクション性のある戦闘の場合、アクションシーンとの兼ね合いを考えた方が良いので、リアルタイムでない戦闘について考えていきます。敵が出てきたとき、その見た目や性質から当たりを取ります。この敵は炎に弱そうだとか、試してうまくいった場合、それを経験にすれば良いと。プレイヤーの経験ですね。Yep. 相手の弱点を突き、同じ戦力でより良い結果を出すのは攻略でありゲーム性です。ただ、プレイヤーがそこまで考えてくれるとも限りません。カジュアルにするにはあんまりやりすぎない方が良い場合もあります。ペルソナなどだと弱点を突くことで連続攻撃ができるなど、よりメリハリをつけて調整されていることと思います。ゲームのシステム上で弱点を突くことを促されていることなどバランスよくできています。駆け引きに沿ったゲームの仕組みが必要です。Yeah. ロールプレイングゲームの動部分と戦闘部分で2つゲーム性の実例を挙げてみましたが、ロールプレイングゲームというくくりはもっと広くて複雑です。既存のシステムにこだわらず駆け引きを演出してみてください。Yeah. Pretty straightforward stuff, honestly. I'm just not an RPG guy, so I feel like I probably are. I'm not really the right guy to ask here, but I mean, what he said made sense. All right, this is probably going to be the last one, and I'm probably going to call it here because I'm probably just getting really tired. Make it pop. エフェクトとは画面効果のことです。相手を叩いた時に出る火花のようなものとか。 It's kind of similar こ to the の other one エ we フェクトカテ watched. ゴリーではそういった曖昧なエフェクト表現について私が監修などをしている範囲で解説していきたいと思います。
いわゆるエフェクトは色加算によって描かれることが多いです。例えば何か爆発やフラッシュのようなエフェクトを描く。それを色加算で背景に重ねる。すると背景の描写にエフェクトの色が加算され白に近づいていく。元のエフェクトの色と近づくわけではないので単なる半透明とは異なります。それをどんどん重ねると割とそれらしくなっていきます。が、色加算エフェクトに頼りすぎてはいけません。比較的シンプルな絵でもそれらしく見えるというメリットはありますが、それだけです。全体的にもやっとしすぎてしまい、手応えやメリハリがなくなっていきます。光りすぎ。また、画面が暗いところでないと目立ちません。これを見せたいがためにずっと画面が暗いゲームなどもあり得るかもしれませんが、少し物足りなくもあり。Taking your environment into account. Yeah. おすすめはパリッとしたエフェクトとの併用です。しっかりと書き割っているエフェクトをポリゴンやベタの絵で加えてそれを主体にするとか。スマブラスペシャルではエフェクト全般においてパリッとアニメ調を目指すことにし実践しています。Yeah. エフェクトはどうしても明るめになりがちなので、より明るい画面でも見え、メリハリをつけられるように暗いものを混ぜるのも効果的です。これらは本来明るいだけのエフェクトです。Basically, just don't stick to either only white or only black. That's basically the lesson here, I feel like. エフェクトに限らず何かを Well, maybe I should say light and dark instead of white and black, because those are just colors. But I feel like even with those colors, that can apply to any color as long as the effect reflects that color. デザインするなら相反するもので引き立てることを考えた方が良い場合が多いです。曲線のみの表現に直線を加えるとか、メリハリをつけていきましょう。All right. And that's about all I have in me for tonight. I don't know. I find this kind of thing interesting. Like just kind of like reflecting on Sakurai's like viewpoint on game design, because I like talking about game design. I think that's interesting. I mean, I don't know how entertaining you all found it, but I don't know. I found that fun, personally. And if the time came, I wouldn't mind doing more, but I would also understand if people were kind of just like, all right, don't do this again. But in any case, yeah, that was fun. I'm glad I gave that a shot, and I'm glad that I'm actually watching Sakurai's videos for once, because I literally have not watched most of these, and there are so many of them. Holy shit. There are so many of them. Oh my god, that's how long it took just to get to the Brawl one. Good lord. Yeah, that's crazy. But anyways, yep, that's gonna be it for me for today. I wanted to do kind of a shorter stream because I don't know, I just felt like streaming, but felt a little aimless with what I wanted to do today. That's okay. Glad I did. So anyway, I'm very tired. I'm just gonna stop talking right now. So thank you guys so much for watching, and I hope you have a great day or night or whatever time zone you're in. And I will see you in the next stream. Sayonara.